pagi hidui dan sesok antah kamano denai bagantuang sampai batenggang nan indah aduh. Urak langkah dan bau diri mencari idui sasuo nasi antah di mano kampung diuni untuk menyambang idui dan kini. Bananan dan tangguangkan habis musim berganti zaman kentang de untung jo para sayang sampai bapi jangan ala kabar itu bana malang di badan sajarang gae ala tiado nasi dimakan yo rasa sakan air diminum yo rasa tubuh. Menangi mangana untung patang jo pagi hidui deteto antah kamano denai bagantuan sampai batenggang nan indah aduh. Den urak langkah den bau diri mencari idui sasuo nasi antah di mano kampung diuni untuk menyambang idui dan kini. Bananan dan tangguangkan habis musim berganti zaman entang de untung jo para sayang sampai bapi jangan ala kabar itu bana malang di badan sajarang gae ala tiado nasi dimakan yo rasa sakan air diminum yo rasa tubuh. Den urak langkah dan bawa diri mencari hidui sasuo nasi antah di mano kampung diuni untuk menyambang hidui dan kini. Urak langkah dan bawa diri mencari hidui sasuo nasi antah di mano kampung diuni untuk menyambung hidui dan kini.